Ngitihlalele esofeni lemtali wami, busuku bufike bandlula. Sesilindze lona kutsi lise lilanga. Phela leli li-ora lebatsakatsi, ngisho labo labahamba ngetinkwa bandize emoyeni, baphindze bandize ngemishanelo leyo lesiyisebentisa uma siqoqa emabala etfu. Awu, nebakitsi, emakholwa atawuvuka nyalo, atsatse imikhuleko wayo ayiyise kuSimakadze lohlala ezulwini. Labo labakholelwa kulabaphasi nabo batoyenta njalo. Umuntfu nenkolo yakhe, loko lakholelwa kuye Nguloko latsembele kuko, nguloko lelihora leli lesikulo nyalo libalulekele khona. Emandla ebumnyama ayagijima, tinja tibona loko lokungabonwa, timfene lekutsenjelwa kutsi tisentjentiselwa kutsakatsa nato tikhona langaphandle. Asati kutsi umtsakatsi lomkhulu ngubani, kepha mine Lomabonakudze lengihleli phembi kwa phambi kwakhe ngathi sewutibukelela mine. Sekungiso sikhatsi lesi lesithi khoni hamba uyewulala. Labavukela emaplazini batawuvuka nyalo tinsimu tibalindzile. Umoba ulindze bona nemazembe. Huh! Litawushisa langakitsi litseli liphuma.